Prabong. Kesangji apor ave, biden rai pamao ave, pini nang nele klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, biden rai pamao ave, pini nang nele klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. No eviction! No rest! No eviction! No rest! Kopi apotsi nanglitum chesong nangkoklo, laso lamthe thihek pen nangpachini-ik tha. Labangso alam abang ke lapu helo, jitu methang Karbi Anglong khei lapen longri methang alongle phelang raikom nangji pura ajir dingklui pen labangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan, bidi sore kedo atum aphan, lapuson sa batai batai kachiningri aphong aphong lo bonta me Karbi Anglong, Karbi ahavar, a Karbi akhei jok nangji. Karbi akhei bang parok kuna mana arideng pen ereng ahu keso nang, katherak nang, kangring nang, aphong aphong, abatai abatai, arni arni, achiklo achiklo lapusonsi kaike ta jut un-e, pleng un-e ason. Lapen ahokpet abang ke Karbi akhei along, lapen Karbi alongri, methang Karbi Anglong along, jitu parok kuna mana atum methang Karbi alongle phelang nangkithi-et pen ajoksi pini Karbi akhei ke nangkivir ason mandar. Lapusi council akeja atum labang ke khei aphan pevir akam abang klempedet ra Karbi akhei kerengji aphan lapen longle phelang cheraikom nangji pu. Labangso TPNC pini Karbi Anglong arat, Karbi Anglong akhei, Karbi atum aphan an labangso kachirok tok kedoji aphan lapen Karbi Anglong, Karbi akhei do-an itum ining isivet lapen ingthin isivet ipeng kedovek pen methang khei longri cheraikom thiplo nangpo. A TPNC pini nelitum ladak song chipupe lapen dhorom alam vanve pensi pini Karbi Anglong atok ano kedo a Karbi atum aphan labangso vangra cherap lonang lapen vangpet ra labangso methang akhei lapen methang alongri abang cheraikom lonang pu alam TPN pensi Karbi Anglong atok ano kedo a Karbi atum aphan labangso pini nelitum labangso ikeng pen kedamra anuttin a Karbi, anuttin akorte lapen anuttin ingjir atum pen labangso methang longle phelang, methang akhi adat, parok kona arideng hodai-et ajoine ilitum ke abatai abatai arni arni kesung. Kai amat tame ilitum ke labangso akejok van ave. La apotsi Karbi atum an tame non ke mek prang aporlo, thurnon, lapen ilitum nang ke labangso ilitum arai chamokha abang, jitu Sixth Schedule a constitution ilitum aphan ekejok van, labangso ilitum aphan nang kethikpi, labangso methang khei longri abang ke cheraikom thiplo nang pu labangso kachirok tokji aphansi pini nelitum kengkam kachijor abang ke. Lapusi nelitum labangso a Karbi Anglong pini abang ke ningduk asonsi mandet. Kopi apotsi pini Karbi song do-an nelitum kachingrum pen labangso kengkam kachijor nangkok. Pini ladak pi apotsi nelitum matha tahai. Labangso asai kedeng ke la monit ong-edet pusi matha tahai. Sitame don atum, rat atum, nelitum ladak song atum det si keklemji lapu alam kali. Lapen song atum ani kechepathe lapen song atum Karbi Anglong arat aphan kachepaklangji lapu le nelitum keklem kalidet labangso asai. Lake Karbi Anglong, methang Karbi akhei, lapen methang Karbi alongri, parok kona arideng kedam-et longle phelang an abang ke cheraikom thip nangpo, mek prang nangpo, thurnon pu alam pensi pini itum thurlo. Pini arni sitame ningduk alam. Pini labangso Karbi Anglong kachesong nangji ke bang akhei si nangchesong nangji adim. Pini ilitum akeja atum Council akeja, council akethe keding atum ke ilitum Karbi atum si kechija. Karbi hiyan ke, Karbi atum ke ilitum ke rengdok rengni, ilitum apower kedo nangji atum lo. Pi apotsi ilitum ke non labangso akhei along, pai Karbi Anglong along, Karbi Anglong emethang athikup ma itum kachisong nangkok, ningduk alam, lapen ilitum lake ning oi ning alam. Lasi lapuson abang ke ningduklo. Lapen labangso Karbi Anglong Autonomous Council atum ta lapuson aning, lapuson nanglitum bang abe, lapen paro kona mana Bihari, Bengali, Marwari aphan ani kepathe bang ingtonnon, longle phelang kepi ingtonnon pu alamthe pi-en pen nangsi nelitum pini labangso asai denglo. Lapen nelitum song atum de lake klemji lapu kali. Pini lake kachiroktok nangbarnon Karbi atum ning isi do nang kaphere aning pi nangne pu abangsi pini nelitum aphan labangso klem longle dam longle pusitame nelitum akaphere ave, nelitum akatherak ave, nelitum khei lapen longri aphan nelitum vi aphan tame nelitum chipiji pu athe pi-en pensi nelitum abang ke labangso kengkam chijor ponlo. Lasi nelitum labang ke Karbi Anglong le phelang, Karbi Anglong le phelang nelitum longle tik nelitum labang ke ington ke, lapen ke Karbi Anglong akhei do-an mephrang non Karbi atum kachisong adok ke itum nangthurnon. Pini bang ilitum methang a-Karbi Anglong alongsi bang arideng, bang akengpak, bang akengpak arum, bang ason itum si Bagali kedo nang, bang alongsi ilitum halwa kedo nang, methang akut akam alongsi bang Bihari Bengali nangchiyok thip pen ajok itum si bang along kachongdat, bang akhei alongsi ilitum halwa kedo dun asonsi mandet. Pini itum ning duk meme, pini ning oi meme. Kopi apotlo? Lalo putangte ilitum methang chichinilo nang, methang arai chichinilo nang, mephrang lo nang, ningpung lo nang, chisong lo nang. Methang chisongse pulo tang khei kere, khei lake kevirlo. Chisongse le pulote ilitum labangso akhei ke thangta kalilo, jakong ta avelo, kereng ta ale ta avelo. Laso apotsi ilitum abang ke methang arai chinilo nang. Ilitum aphan Indian Constitution, India Constitution, mini Constitution, Sixth Schedule along ilitum aphan labangso arai nangkepi do. Ilitum ta kaningjeji. Ilitum labangso alam, ilitum anuttin tame, ilitum freedom of speech tame ilitum aphan ipilo. Anuttin sitame labangso opinion expression aphan abang ke ilitum aphan labangso ajakong ipi. Lapusi ilitum ning, ining arlo kamatha lapen ilitum kenangji labang ke longle phelang. Pini Karbi Anglong atum, nanglitum politician, political ani pathethera, Karbi akhei aphan nanglitum chimathanon, Karbi akhei aphan pejoknon, Karbi alongle nelitum aphan nangpinon, Karbi alongle pejoknon pu abangsi pini nelitum labangso ahamphang, lapen labangso ahamphang chingrumsi nelitum pini Karbi Anglong along setame labangso akachesong nelitum kesun nangkok abang ke. Lapusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphanta nelitum dak pen arju ingtung. Nanglitum Karbi akhei aphan tong nanglitum keklem ma, Karbi Anglong nanglitum bang akhei aphan tong nanglitum ke-support ma, labang ke nelitum abang alangtum aphan arju ingtung. আমি জেগাটো ডিছবাৰ্চ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালোঁ। ডিষ্ট্ৰিক্টত যিহেতুকে গম পায় আপোনালোকে। Save democracy! Save democracy! Save democracy! Pini itum kadokave tame chinilo je India ke democracy adet tame labangso sorkar atum itum aphan ikeng pen nangpadam longle, lake therak meme alam lo lasi. Aholo. Lasi Karbi arat aphan iphan Diphu along nangthu-ak pen chenglok tame itum aphan nangpinre. Itum aphan i-right, justice anta labangso sorkar along tha. Aholo. Justice aholo itum. Aholo. Democracy adet lo ma, lahelo ma democracy adet. Itum democracy adet kalitang lo lasi. Itum a-right, itum ajakong, justice anta pini India democratic adet along chehang longle. La-ansi sorkar nangchineklo. Lake Karbi arat kroikre lake. Kroikre. Save democracy! Save democracy! Save democracy! Save democracy! Save democracy! Jasemet pet abang ke, labang ke, non ilitum hadak Den Arong along nangkhang cheklo. Nangkhang abang ke, dam longle, chesong longle, nangse chepadori, chesongri, hem pen ana tetri pu. The lake nelitum dak thekdam abang ke la Team Karbi Anglong non kachari bom a-council atum latum ke, keche kebe asom kapathe asorkar lake. Keche kebe kapathe. Pini nelitum Karbi atum ke nupak nangchorlo dojoi nangpo. Ne longle phelang nangthi dojoi nangpo. Ne hem nangphi dak dojoi nangpo. Karbi atum chesong nangji arjap nangji pu anta pini bang nangtheng nangchok apor ta ehem pen ana tetri parok aphan kerai lok. parok aphan kapathelok, bang keche kebi asor pathara pathelok, ingsamjin pen, Den Arong pen Diphu an itum rat kangthur akengkam, kachesong kali, rat kangthur akengkam, la-an an nangpachesong longle, komatlo pune lake, Tuliram Ronghang kehai abidi langno. Tuliram Ronghang kehai abidi langno si, pini kachesong abang nangpachingtonkok nangpadam longle pu lake ning duklo. Pini Karbi atum elongle phelang kacher abang Karbi Anglong, nemethang adet along ta, nelongle phelang nangcherai pu aphan ta sarlang longle. Hem pen nangtetri, nangdang nangchepaklemri, nangse nangchepadori pu nang puke, lake ning duk meme lapen labang ke ning sodung khangjang. Mehai. Oh, kali, হ'ব, সোনকালে আপোনালোকক মই ডিছবাৰ্চ কৰিবৰ কাৰণে। Kali kachesong abang ke kangton pu kali, muthe pini abang ke dak la district administration pen dak tovar beng nangkhang cheklo, pini ke nangpadam longledetlo he. Nangpadam longledet pusi laso kachesong angthun abang ke pini abang alanglitum dak nangkhang thip amatsi nelitum aphrang an ke hoitu damledetpo seta laso kachesong angthun abang ke ilitum isi pen isi dengponbomji aphrang. Athe abang ke ilitum chinilo je ladak ke angtan pen kevang aso যিসকল অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলে আহি পেলাই আমাৰ মাটি দখল কৰি আমাৰ ৰাজনৈতিক, সামাজিক, অৰ্থনৈতিক সকলোখিনি ক্ষমতা দখল কৰি বহি আছে। গতিকে তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা সাংবিধানিকভাৱে আমাক যিখিনি ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে, 1950 চনৰ 26 জানুৱাৰী তাৰিখে ভাৰতীয় সংবিধান গ্ৰহণ কৰা দিনৰে পৰা আৰম্ভ কৰি আজিলৈকে যিখিনি ক্ষমতা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেই ক্ষমতা অনুযায়ী আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক যে যিখিনি ক্ষমতা সাংবিধানিকভাৱে, আইনগতভাৱে যিখিনি ক্ষমতা আমাক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেইটোৰ আধাৰত বাহিৰৰ পৰা আহি পেলাই যিসকল ইয়াত অবৈধভাৱে বহি আছে, তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা বহিষ্কাৰ নকৰা পৰ্যন্ত আমি আমাৰ আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। আজি কিন্তু যিহেতু ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা আমাক এই দেনগাঁও বজাৰত ৰাখি থৈছে, আজিৰ কাৰণে আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন লোৱাৰ অৰ্ডাৰ যিসকল সুৰক্ষা কৰ্মী, সুৰক্ষাকাৰীসকল আছে, তেওঁলোকক সন্মান জনাই আমি আজিৰ এই কাৰ্যসূচী ইয়াতে আমি সমাপ্ত কৰিম। কিন্তু আজিৰ এই কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি সকীয়াই দিব খুজিছোঁ, আমাৰ কণ্ঠ আপোনালোকে কেতিয়াও ৰুদ্ধ কৰিব নোৱাৰে। কাৰণ আজি আমি গভীৰ জাতীয় অস্তিত্বৰ সংকটত আমি ভুগিছোঁ। গতিকে আমাৰ অস্তিত্ব যেতিয়ালৈকে আমি সুৰক্ষিত বুলি যেতিয়া আমি অনুভৱ কৰিব পৰা পৰিস্থিতি যেতিয়ালৈকে উদ্ভৱ নহ'ব, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এই আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। Lasi pini ma pini abangke dak alangtum nangkhang thip ajok, dak ansi itum aprogram ke hoitu ington nangkok tahai po seta laso akachesong abangke ilitum ako puthot dengpon thubomji. Labangso sorkar ke lake pavirji asorkar. Labangso Team Karbi Anglong kacharibom dolo atum Karbi aphan kapavirji, Karbi aphan achethe pavang un-e pin, Karbi aphan amen amun pachevang un-e pin asorkar. Pini longle cherai nangji, ereng sodaklo ivi kibun nang apor anta pini chesong hem pen nangpabar longle pini rat akengkam pu arni arve pen itum non kachesong joike kali. Pini Den Arong pen rat kachingthurji pu Diphu an paleji pu pini dak Den Arong ahithi along an masi itum ington nangkoklo. Lasi lasonson asorkar aphan ke lasonson abangphu asongja kachekrong Tuliram Ronghang kehai, Chobai Sarpo, Amarsing Tisso kehai lapen la Team Karbi Anglong atum aphan abangke pangthek nangji lapen pini labangso akachesong pini ladak Den Arong ingtonkok tahai. Sitame ilitum ning arlo halabangso ning aklong aphan kachesong halake ingtonte. Lapen halake nangpangton un-e. Lasi komantu si itum labangso rat kangthur akengkam kechengthuji ma, hala rat kangthur akengkam e puthot rat aphan itum pachini thupo. Tame non abangke lahailo, lasi non nangkelang kachini atum an a-Karbi atum do-an tame nanglitum abang kachesik mek-et pen kedo aphansi laso abang pachiningri iklo. Lalo, jasemet pen abang. ঠিক আছে, আমি ডিছপাৰ্চ কৰিছোঁ।